Maqapataz i Babudi kuna paliuniki tu cia Bunun tu mastan kasuqbungun tu bungka a maqabananaz a asa tu maqancia malkauniki mapataz i Babudi kuna maqa han qaningu saduan ta kuna cia ki han 暨南大學 tu pantu Bunun a kauni nai ki tas'a tu singkukuza ka munhan nai kan acang a dasun i madadaingaz taqu ki makua qa mapataz i babu, makua qa itu cia mapataz babu tu dailaz. 這個皮的部分，它是就會脫落，脫落了它就可以比較好刮。 Madadaingaz madasi i hanan 暨南大學 pantu Bunun a amin i hanan mapataz i babu, tunganin mapataz babu a, na makua qa makiskisi tu qupsil i babu a, makua qa laupaku ka makucina amin i tu gas pistabak i qupsil a, mahuvaivi makucia lukic qabas pistabak a, qala maqa singkukuza ka nitu maqtu qalmangun a, maqa Bunun maqa i mapataz i babu a, asa tu haiza a singkukuza han lumaq, maqa tu singkukuza maqa i mapataz i babu dikun minihanan mapataz, mapistabak i qupsil, matuka, mavad i titi, aiza a tu dailaz cia. 刮毛要這樣順著刮，然後才會，就是才刮得起來。邊做之後邊聽那個長輩他這樣子講，然後就覺得說，哦，難怪就是他們刮毛或是掃毛都很快這樣子。就是我是覺得這種傳承的概念吧。 Mapataz babu na maqancia tu makua za tu paun tu mapataz mauma quin, kuntuqnaz. Mapataz tu paun tu istaqus tu vava mangkin. Maca mi'ang na hat muan maqancia tu makua za paun tu singkuzakuza madadaingaz qabas. Maqa Bunun maqa i mapataz i babu maqa i napaqusil i na, maqa laci tuqnaz a, picihalun amin mapisdang mapaqusil a, maqa haip ti ca 暨南大學 munhan nai kan tu qatut a punita pasnava i tu makua qa mapataz i babu a, munhanan acang sadu tu makua qa mapataz babu sadu ki iliniqaiban i madadaingaz qabas tu singkukuza. 他們其實就是希望可以在課堂之外多一些學習，就是跟部落學習，所以他們就自主成立這樣的一個學生會。嘿，那希望可以學一些跟文化有關的東西。 學生其實在學校他其實沒有辦法學習到很多布農族的知識。那我們透過這個活動，然後這個殺豬的分食文化跟分豬的文化，然後去慢慢地去在部落學習。 Tupaka pantu tu mat munhanan acang muskun i madadaingaz tu pinanam makua qa mapataz i babu qancaipan i singkukuza ka. Ni epi maqtu i hanan paitasan usizaan tu singkukuza ka. Maqtuang maqa i muqnin munhanan vaivi tu siduq, sadu itu cia vaivi siduq tu singkukuza ka, na mapincius i mastan madia tu itu cia bungka tu uqancaipan. Atul sinbazbaz.